السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzurun geçen cuma hutbemde Pencap hükümetinin bir takım sınırlamalar getirdiğini, kitap basımında cemaatin dergileri, kitapları basılıp dağıtılamaz veya sergilenemez diye. Bundan sonra bu konuyla ilgili olarak bazı gazeteler bu haberi bastılar. Bugünlerde de telefonla üretimler, resimler, mesajları göndermektedirler. Bütün bunlar vasıtasıyla bir dakikada haber bütün dünyada dakika içerisinde yayılır. Ayrıca bana da mektup yazmaktadırlar ve fakslar vasıtasıyla kendi düşüncelerini ve üzüntülerini belirtmektedirler. Unutmayınız ki bu gibi şeyler daha yeni şeyler değildir. Cemaatin tarihinde, Ahmediye cemaatinin tarihinde bu sözde ulemaların acelecikleri öyledir ki daha önceden de yapılmıştır bunlar ve onlar bugünlerde de yine aynı ola gelmektedir. Daha başından itibaren cemaat kurulduğundan bu yana daha başından itibaren bu gibi şeyler insanlar tarafından yapılmakta ve yapılmaya da devam edilecektir. Bu gibi şeyler ne cemaat kötü şekilde etkilenecek veya tahrip edilecek veya gelecekte de tahrip edilmeyeceklerdir. Ne de cemaate herhangi bir zarar vermeyeceklerdir. Hiçbir anne öyle bir oğul doğurup da bu Vadiler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ilahi mesajını durduramayacaklardır. Bu ulemalar, sözde ulemalar, din bilginleri ve hükümetler buna bakmaktadırlar. Cemaatin ilerlemesini gördüklerinde onlar sadece kendi kıskançlıklarını tatmin etmek için bir bahane ararlar ve bu kıskançlıkla öylesine kör haline gelirler ki, körleşirler ki onların zihinleri, düşünceleri tamamen kapanır adeta perde tarafından. Bazen eğitim görmüş kişiler kendi duygularını cahillerden daha fazla ifade ederler ve hiçbir şekilde arayıp bulmaya çalışmazlar. Gerçek İslamiyet'in talimatı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliği, makamı nasıldı
vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tarafından bunlar nasıl ifade edilmişti? Ahmediye cemaatinin kitapları bütün bunlarla öylesine güzel olarak tanıtılmıştır ve açıklanmıştır ki insanlar, Müslümanlar arasında adaleti sevenler, belki Araplar arasında veya başka milletler arasında adaleti sevenler, bunlar gerçeğin ne olduğunu gördüklerinde, Ahmediye cemaatinin kitaplarına baktıklarında ve çalıştıklarında, bununla ilgili olarak gerçeği gördüklerinde hayret ederler. Bu sözde ulemalar, bu kendilerini İslamiyet'in temsilcileri olarak düşünenlerin nasıl kandırdıkları ve yanlış ve hata ile yazılarında vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarını, fikirlerini çarpıtarak bunu ortaya koyarlar ve buna devam ederler. Buna bakarak Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını açıklayarak ve İslamiyet'in güzel talimatlarını açıklayarak öylesine güzel, öylesine yüce olarak açıklamıştır ki bunları MTN'in canlı programları vasıtasıyla ve mektuplar vasıtasıyla bunlar açıkça zikredilmiştir insanlar tarafından, daha Ahmedi olmayanlar tarafından zikredilmiştir bu güzellikler. Ve onlar, bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in pozisyonunu, yüceliğini biz daha yeni öğrendik. Aksi halde bu sözde ulema bizleri karanlıkta tuttu. Daima karanlıkta bulundurdular. İnsanlar onlara güvendiklerinde Ahmediye cemaatinin düşmanlığıyla ilgili olarak bunlar bilerek veya bilmeyerek veya niyetli olarak veya niyetsiz olarak esas olarak onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve İslamiyet'in ismini kötüye çıkartmaktadırlar. Bu ulemaların dinleri karışıklık ve huzursuzluk yaratmaktadır. Onlar hiçbir zaman arzu etmemektedirler gerçeği bulmakta. Belki bundan dolayı sade düşünen insanların üzerine hangi etkiler yapılmışsa bu insanlar tarafından, bu etkiler devam edecektir. Onların işleri devam edecektir. Çünkü dinden ziyade onlar kendi menfaatleriyle ilgili olarak düşünürler. Aynen olduğu gibi bu davranışlar, bu muhaliflerin davranışları bizim inancımıza göre bizim imanımızı daha da arttırmakta ve ilişkilerimizi, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'le olan ilişkilerimizi daha da arttırmaktadır ve bu hizmetleri daha da güçlendirmektedir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in kitaplarına okumaya az dikkat ediliyorsa, Ahmediler buna daha fazla dikkat etmedirler. Pencap hükümetinin sınırlandırılması ve bütün dünyanın sınırlandırılmasıyla bu çalışmalar durdurulamaz. Çünkü bu işler insanoğlunun gayretiyle olmaz. Bu işler Allah-u Teala'nın işidir. Onlar bütün anlayış ve bilgi Allah-u Teala tarafından vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiştir ve ayrıca o söz vermiştir ve başarılı olacağı ve ilerleyeceği Allah-u Teala tarafından söz vermiştir ve bu her zaman olmaktadır. Bütün bu sınırlamalar ve engellerden sonra Ahmediye cemaati daima daha fazla ilerler ve daha fazla gelişmektedir. Kendi hayalleriyle bu insanlar, kendi düşünceleriyle bize karşı adım atanlar bizim için küçük bir engeldir onlar. Biz ne kadar baskı altına alınırsak Allah-u Teala kendi nimetlerini bizlere daha fazla gösterir. İnşallah Teala bu daha da ilerleyecek ve daha iyiye gidecek ve hiçbir zaman üzülmemek gerekir. Herhangi bir düşünceye kapılmamak gerekir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları
bütün dünyanın ülkelerinde basılmaktadır ve onlar web site'de de görülmekte. Audio olarak da kitaplar mevcuttur. Hatta diğer kitaplar da yine konulacaktır. Öyle bir zaman vardı ki üzüntüyle karşılanıyordu bu sınırlamalar. Basında sınırlamalar belki zarar verecektir cemaate diye düşünüyordu. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla, bilgi ve gerçek anlayışla bu hazineler bütün dünyaya yayılmaktadır. Sadece bir düğmeye basarak bütün bunlar sizin önünüze gelir. Bizim görevimiz, bizler bütün bu bilgiden, vaat edilen Mesih Aleyhisselam tarafından bize getirilen bu bilgilerden faydalanalım. Bu kitapları daha fazla okuyalım. Benim düşüncem, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitaplarının dersleri emtiyede daha fazla takdim edilmelidir ve ayrıca bir Pakistan'ın bölümündeki kanun daha fazla Ahmedilerin faydalanmasına neden olacaktır ve her muhalif, gelen her muhaliflik bizim için faydalıdır ve dikkatlerimizi daha başka imkanlara çekmektedir. Bu da bu sınırlamalar vasıtasıyla sadece orijinal dilde kitaplar basılmakla kalmayıp veya ders takdim edilmekle kalmayıp bilakis farklı dillerin yerel dillerde bu materyaller mevcuttur. Bu insanların kalplerinde olan sıkıntılar, çünkü onlar bana yazmaktadırlar. Onların duyguları giderilmelidir. Bizim kitaplarımıza karşı her türlü gayretler sarf edilmektedir. Bir nokta açıklığa kazandırılması gerekir ki bu pek hakimdir ve her zaman vardır. Bu belki şimdi daha da hakimdir. Sözde bizler çok Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmekteyiz ve bunda ilerledik diye iddiada bulunanlar, İslam'ın talimatlarında onların temsilcileri olduğunu zannedenler bize karşı gelmektedir. Adalet gözüyle bakan kişiler hiçbir zaman, böyle adaletli baktıklarını söyleyenler hiçbir zaman cemaatin kitaplarını okumamışlardır ve de fikirleri yoktur. Genel olarak onlar, bu insanların gerçek yüzleri ortaya çıkmıştır. Fakat düşündüğüme göre bugün vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın yazılarından referanslar alarak bizim muhaliflerimizin fikirlerine göre haşa güya İslamiyet'in statüsü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsüne karşı kendi talimatlarına karşı olarak bir şeyler bahsedilmiş ve düşmanlık, insanların duygularını incitme oradaymış. Bazı referanslara bu nedenle bahsetmek istiyorum. Bu konular çok yoğundur. Her şey bir anda anlatılamaz. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce makamıyla ilgili olarak neler söylemiştir, insan hayret eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle ilgili olarak onları dinleyip okuduktan sonra onlar kulaklarını ve gözlerini nasıl kapayabilirler? Bu sözde ulemalarla ilgili hiçbir düşüncemiz yoktur. Fakat binlerce insan bizim sözlerimizi emtiye vasıtasıyla dinleyenler kalplerini bu konuyla ilgili olarak daha da açmaktadırlar. Ayrıca Ahmedilerin kalbinde ve düşüncelerinde daha aydınlık ve nur yaratırlar ve gerçek düşünceyi yaratırlar. Ben size referans vereceğim. Bu Allah-u Teala'nın övgüsüyle ilgili olarak ilk önce salavatla ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesi öyle güzeldir ki bir yerde ey Allah'ım binlerce sana şükürler olsun. Sen bizlere senin sevginin yüceliğini gösterdin. Kendi yüce kitabını indirdin ve bütün kötülüklerden bizleri korudun. Selam ve
salavatı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirmekteyiz ve onun nesline, onun cemaatine ve bütün insanlarına indirmekteyiz. Bunun vasıtasıyla bütün dünya doğru yola iletilmektedir. Bu mürebbi, fayda veren kişi bütün insanları doğru yola getirmiştir ve bu fayda sağlayan kişi onları putlara tapmaktan alıkoymuş ve onlara nur getirmiş ve nuru bütün dünyaya yaymıştır. Bunda hikmet vardır ve bu akıllı ve hikmet sahibi insan bütün dünyanın hastalıklarını tedavi edendir ve bu insanlara hayat suyu vermiştir. O bütün insanlara nezaketli ve faydalıdır. O bütün bunları bize öğretmiştir. Bizim için eziyet çekmiştir ve o cesaretle bizleri ölümün ağzından kurtarmış ve en yüce şekilde kendi başını eğerek aynen yer ile haksan etmiş ve Allah-u Teala'ya tamamen ibadet etmiş ve aynen Allah-u Teala'nın yüceliği gibi bundan başka bir şey için yapmamıştır. O Rahman olan Allah-u Teala'nın mucizesidir ve o bütün insanlara bilgide hakimdir ve bütün insanları onların hatalarından dolayı bütün suçlamalar ona yönlendirilmiştir. Herhangi bir kişinin iyi ahlakıyla ilgili olarak ister bu karışıklıklara dalan veya sebat göstermesiyle ilgili olarak bunun en büyük ifadesi peygamber ve çok yüce Allah-u Teala'ya yakın olan peygamber tarafından ortaya konulmuştur. Bütün insanlar arasında en yüce makamda olan eğer herhangi bir kişi bu yüceliğe ulaşmışsa bunu anladığımız kadarıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla anladık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı bir sınav esnasında onun ahlaki nasıldı, zorluklarda nasıldı, bununla ilgili olarak Mesih sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler Allah-u Teala'nın dostları bu amaç içindir ve böylece insanlar iyi ahlaklı insanlar onun örneğini takip etsinler. Bunlar da Allah-u Teala onlara bu meselelerde sebat gösterir ve bu sebat yolunda gerçeği arayanlar bu yolda yürümelidirler. Bu kesinlikle aşikardır. Aşikar olarak ahlaki, insanların ahlakı insan olarak onlara tecelli etmiş ve işte o zamanda onlara o doğru zamanda gösterilmiştir. Her ahlak için bir zaman vardır. Eğer doğru zamanda tecelli etmişse o zaman bu tam olarak o kişi tarafından yapıldığı veya ona sahip olduğu gösterir. Ve kalpler ondan etkilenir. Örneğin affedilmek. Kişi övgüye layık ise ve öc almaya gücü varsa ve o arada o affederse onun yüce vasıfı işte oradadır. Onun takvası güvenilirdir. Kişi de kendisine bakacaktır. Fakat bu ahlaklara, bu değerlere bakar. Allah-u Teala bunu bütün davranışları ve moralleri, ahlakları o zamanda gösterilmelidir ve en mükemmel olarak olmalıdır der. Bütün bu niyeti, Allah-u Teala'nın bu niyetini yerine getirmek üzere manevi ve hayat iki şekilde ayrılır. Bunların bir tanesi sıkıntılarda, sınavlardadır ve her bakımdan eziyet ve ceza vardır. Böylece iyi ahlak ortaya çıkar. Onlar bir sınava sokulmadıkça ortaya çıkmaz. Nasıl olur da bu insanlar bu sınavların gelmesiyle kendi Rablerini bırakabilirler?
Bilakis onun yolunda daha fazla ilerleyerek ona şükürlerini belirttiler ve Allah Teala bütün insanları bir tarafa bırakarak bize rahmet etmiştir ve bizi bu amaç için seçmiştir. Ve bu nedenle Allah Teala'nın yolunda eziyet görürler ve Allah Teala onları bütün bu sınavlardan geçirerek onların cesaretleri ve bağlılıkları ve itaatleri ile bütün el istikamet fokal karame, bu istikamet mucizeden de daha yücedir. Çünkü bu düşünce bunlar ancak bu sınavlar olmadıkça ortaya çıkmaz. Bunun en büyük sabırı, sebatı büyük zelzeleler olmadıkça görülmez. Peygamberlerin, Allah Teala'nın dostlarının bu sınavları büyük bir değerdir ve onların hiçbir karşılığı yoktur. Onlar tecelli ederler. Ahiret hayatında da onların makamları daha da artıracaktır. Eğer bu sınavlar onların yoluna gelmemiş olsaydı bu nimetler onlara verilmeyecek ve de insanlar tam olarak onların iyi ahlaklarını bulup çıkartmayacaklardır. Karakterini bulup çıkartmayacaktır. Diğer insanlar gibi aynı olacaktır onlar. Belki hayatlarını mutlulukla geçirmiş olabilirler ama herkes bu dünyayı bırakacak, gidecektir. Ve bu durumda bu zevk ve eğlence orada kalacaktır. Ne de bunlar herhangi bir bu hayattan istifade etmeyecekler ve onların nitelikleri, sebat nitelikleri onlara gösterilmeyecektir. Bu insanlar, sebat gösterenler, onlar öylesine belirgin özelliklidir ki onların hiçbir paraleli yoktur. Bu güçlü insanlardır ve onlara kimse uzanamaz. Onlar öyle cesaretli insanlardır ki binlerce aslan bir kişidedir ve binlerce leopard bu insanları görmektedir. Ve onların cesaretleri öylesine hakimdir ki en yüce makama ulaşmışlardır. Bütün bunlar ortaya çıkmakta ve Allah Teala'nın yakınlığına gider böylece insan. İkinci bölüm Allah Teala'nın dostları ve peygamberlerinin hayatlarının ikinci bölümü onların yücelikleri ve başarılarıdır. Ahlakları ortadadır ve kişi böylece güçle zafere ulaşacak ve bir güç insanıdır. Başkalarının günahlarını affetmek, onlara eziyet eden insanları affetmek, onların günahlarını bağışlamakla ilgili o insanlara iyi davranmak ve onlara cimri davranmamak ve onları sevmek ile onlara fayda sağlamakla bu kapıları açarlar onlara ve onlar bencil değil, kendi adaletsiz ve baskı yapmakta hiçbir şekilde bunları ortaya koymazlar. Bu ahlaklar öyle derecedir ki bunlar kişi bunların gücü ve zenginliği haline geldiğinde ancak bunlar ispat edilir. Güç ve zenginlik oradadır ve çünkü bunlar orada olmaksızın bu ahlak ortaya çıkmaz. Zorluk ve sınav durumunda bunlar ortaya çıkacaktır. Kişi zayıf olduğunda veya çaresizlik durumunda bunlar öyle ortaya çıkmaz. Eğer bunlar orada değilse böyle ahlak zayıflık döneminde ortaya çıkmaz. Kişi zayıflık ve çaresizlik zamanında bu sınavlardan geçemez. Ancak güç ve zenginlik döneminde bu sıkıntılardan geçer. Ondan dolayı niçin Allah-u Teala bu insanları
kendi dostu haline getirir. Bunlar bu sınavlardan geçerler ve iki durumda her insan için bunlar aynı değildir. Bazen ilahi güç ve etki ilk önce gelir. Ondan sonra sınav daha sonra gelir. Bazen ilk önce sınav gelir. İkinci bölümde Allah-u Teala'nın yardımı gelir. Bazen her iki durumda da engeller gelir ve bazen de bu daha sonra açıklığa çıkar. Yine bununla ilgili der, en yüce adım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından atılmıştır. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in açıkça bu durumları ortadaydı. Zayıflığı ve ondan sonra zafer dönemi de bunlar sırayla gelmişti. Öyle sırayla geldi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün ahlaki değerleri ortaya çıktı. Gün ışığı gibi ortaya çıktı. İnneka ala hulukul azim. Bütün bunlar tecelli etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı her iki tarafta da peygamberlerin ahlakını ortaya koyar. Çünkü mükemmelliğe en yüce seviyede ulaştığında onun makamını göstermekle değil, başka peygamberlerin de statüsünü ortaya koyar. Bu nasıl olur? Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün kitabı ve şeriat kitabına hakim olduğunda onlar Allah-u Teala'ya da yakın olduğunu göstermektedir. Bu böylece bu kritikler ortadan kalkmaktadır. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakıyla ilgili olarak orada aşikar değilse kendi hayatında, fakat bir konusu, bir açısı bile ispat edilmemiştir buna karşı. Bu sabatın en yüceliği, mükemmelliği ancak ne zaman onun gücü olduğunda bütün musibilerin günahlarını affetmiş ve kalpten affetmiştir. İşte aklında öyle temiz düşüncelerle onları affetmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de olduğu gibi bütün Mekkelilere hakim olduğunda elinde kılıç olmasına rağmen hepsini affetti. Ancak Allah-u Teala'nın cezalandırılmasını talimat verdiği Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar cezalandırılmalıdır dediği kişiler cezalandırmıştır. Aksi halde diğer bütün insanları affetmişti ve la tesvike aleykumul yevm, size bugün hiçbir ceza yoktur demişti ve bu öyle bir şeydir ki bu alelade insanların gözünde çok zor olan bir şeydir. Kendi hatalarına ve kötülüklerine baktıklarında belki de şimdi artık öldürüleceğiz diye düşünmüş olabilirler bu insanlar. Onlara öylesine bir af göstermişti ki onlar onun muhalifleriydi ve ona kötülük yapmışlardı. Kendi yaptıkları kötülüklere baktıklarında şimdi bizim cezamız ancak öldürülmek olmalıdır diye düşünmüşlerdi. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hepsini affetmişti. Binlerce kişi bir elden İslamiyet'i derhal kabul etmişlerdi bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in affından dolayı. Bu sabır, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sabrı, bu muhaliflerin kendisine gösterdiği ve yaptıkları eziyetler karşısında güneş gibi, parlayan bir güneş gibiydi ve aşikardı. Aynen nasıl güneşin aşikar olduğu gibi bunlar insanın karakterine işlemiştir. Bu kişinin büyüklüğünde sabrı aşikar olur. Ancak kişinin gücü olduğu zaman ve kişileri affettiğinde o uzun dönem eziyet çekmişti muhaliflerin elinden. Bunun sabrın tecellisi ancak o zaman da kişi acı çektiğinde ve eziyet gördüğünde ve öç almada gücü olduğunda bunu yapabileceğinde
affettiği zaman bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en yüce karakteriydi ortaya koyduğu. Bu nedenle Hz. İsa aleyhisselamın mütevazi yumuşaklığı öyle tecelli etmemişti, ortaya çıkmamıştı. İster onun arzusu olsun veya zor durumda kaldığından dolayı ortaya çıkmamıştı. O düşmanlarını affetmiş miydi, affetmemiş miydi, o görülmemişti. Tam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aksine onun yolunda, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda yüzlerce sınav vardı. Onun ahlakı, onun büyüklüğü, affı ve yetinmesi ve yüz çevirmesi, hiç dünyaya ilgi göstermemesi, bütün bunlar, bu ahlaki değerler en yüce seviyedeydi ve öylesine mükemmel ve aşikardı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında ve bütün dünyada hiçbir peygamberin ahlakı bu derece aşikar değildi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı gibi. Çünkü binlerce kapı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e açılmıştı ve ona öylesine zenginlik verilmişti ki ve bütün malını, mülkünü Allah-u Teala'nın amacı uğruna kullandı ve ondan bir kuruş bile kendi rahatı için harcamadı ve hiçbir şekilde bir bina inşa etmedi. Çok küçük bir evde yaşıyordu bilakis ve hiçbir şekilde bir arzusu yoktu, mükemmelliği yoktu. Eski insanların evleriyle karşılaştırılacak olursa hayatını orada geçirmişti ve bu insanlar, eziyet eden insanlara zevk verdi, onlara rahatlık verdi kendi zenginliğiyle. O kendi yatağı çok sadeydi ve yiyecek bir şeysi yoktu. Dünyanın öylesine yüce nimetleri ona verilmişti ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu nimetlere o elini bile sürmedi. O daima alçak gönüllülüğü, orta yolu seçti. Etkili olmanın yerine alçak gönüllülüğü seçti. Bu hayatının sonuna kadar böyleydi ve ondan sonra Allah-u Teala'ya kavuştu. Ta ki o Allah-u Teala'ya kavuşuncaya kadar hiçbir şekilde bir şeyi yüce olarak kabul etmedi ve bütün bu tezatlarda onun öldürülmesi bile ihtimali vardı. O cesaretini Allah-u Teala'nın rızası için ortaya koydu. Elinin açıklığıyla, cesaretiyle ve Allah-u Teala'nın sevgisiyle bütün bu iyi ahlaklar bunlarla ilgilidir ve bütün bu iyi ahlaklar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verildi ve bunlar öylesine ortaya çıktı ki bunun bir dünya tarihinde paraleli yoktur. Ve o doğru yolda aynı anlamda o din onun üzerine tamamlandı ve bütün mükemmellikler bu kişide bulunmaktadır ve hiçbir kişi bunun ve hasa hüzüllahı bu Allah-u Teala'nın lütfudur ve bu Allah-u Teala onu istediğine verir. Bir Hristiyanın sorusuna karşı bu noktayı açıklayarak Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru ile ilgili olarak sorulan bir soruya Hz. Mesih bu dünyada bana gelin yorgun olanlara rahat sağlayacağım, ben nurum ve nur vereceğim demişti. Ben hayatım ve doğru yoldayım. Soru Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'in kurucusu olan bu sözleri başka bir yerde kullanmış mıydı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de açıkça zikredilmiştir ki Kul in kuntum tuhibbunallaha fettabi'une yuhibbukumullahu ve yaghfiru lekum. Sen de ki ey insanlar, Allah'ı seviyorsanız bana uyun, o zaman Allah da sizi sevecek ve günahlarınızı da affedecektir. Bu benim yolumu takip etmekle insanlar Allah-u Teala'nın kulu ve sevgilisi haline geleceklerdir. Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiası İsa aleyhisselam'dan daha iyidir. Çünkü
bundan daha yüce bir makam yoktur. Allah Teala'nın sevgilisi, sevgili kulu olmak gibi. Onun yolunu takip etmekle kişi Allah Teala'nın sevgilisi olur ve o kendisine nur deme lütfuna nail olur. Kur'an-ı Kerim'de ona Allah Teala nur ismini vermiştir. Kacca kımın Allah'ın nuru. Allah Teala'nın nuru sana gelmiştir. Bu noktayı açıklayarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi ve onu takip etmekle Allah Teala'nın kulu ve sevgilisi haline gelmekle ilgili onun sevgisi ile Allah Teala birinin sevgisini onunla bağlamaz. Bu ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak yapılmıştır ve Allah Teala onun sevgisini bağlamıştır kişiyle ve yani şart eğer onu severseniz benim sevgimi alırsınız der Allah Teala. Kişisel deneyimizle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmekle tam itaatle onu takip etmekle sonuç olarak kişiyi Allah Teala'nın sevgilisi haline getirecektir ve bu yolla Allah Teala'nın sevgisi onun kalbinde olmalıdır ve kişi her şeyi bırakarak tamamen Allah Teala'ya boyun eğmelidir ve onun sevgisi ve ona olan sevgisi Allah Teala'nın rızası için olmalıdır ve Allah Teala'nın sevgisi ona inecektir ve o bağlılığın ve sevgisinin rengi ortaya çıkacak ve bütün kendi arzusunu ve isteklerini bir tarafa bırakarak Allah Teala'ya yönelecektir ve böylece bu davranışları Allah Teala'nın kabul ettiği davranışları ve amelleri işleyecektir. Bütün bunları açıklayarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en mükemmel ve son peygamber olarak onun sözlerinden ve davranışlarından gerçek manevi kabiliyetlerine en mükemmel olarak uygulamalı örneklerini ortaya koymuştur ve bunları ortaya koymuştur ve böylece en mükemmel insan olarak ifade edilmiştir ve en mükemmel peygamber olarak en mükemmel nimetleri getirmiştir ve dünyanın ilk canlanışı onun vasıtasıyla olmuştur ve manevi olarak konuşursak bu nimetlenen peygamber insanları arındıran ve bütün peygamberlerin gururu olan kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ey Allah'ım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getir ve başka hiç kimseye indirilmeyen salavat getirir. Eğer bu büyük peygamber dünyaya gelmemiş olsaydı küçük peygamberler Yunus, Eyüp, Mesih, İbn Meryem, Mülaki Cahya, Zekeriya ve diğerlerinin gerçekliklerinin bir ispatı olmayacaktı. Onlar çok Allah Teala'ya yakın olmalarına rağmen, Allah Teala'nın sevgilileri olmalarına rağmen bu büyük peygamberin lütfu ile bu peygamberler de dünyada gerçek olarak kabul edilmişlerdir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı nimetlerinden bahsederek Allah Teala öyle bir peygamber göndermiştir ki der Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak o eli açık bütün iyiliklerde en mükemmeldir der Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. O bütün iyiliklerde en öne geçendir. O hatemdir. Bütün peygamberlerin hatemidir. O söz verilen peygamberdir ve o hiç şüphesiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü onu seven insanlar daima Allah Teala'ya dua ile meşgullerdir. O öylesine eziyet çekmişti ki ümmetinin iyiliği için dini inşa etmişti ve böylece o yüce parlayan kitabı bizim için getirdi ve o Allah Teala'nın mesajını bize iletti ve birçok iddialarda bu amaçla birçok iddialarla yüz yüze geldi ve daha önceki kitaplarda tamamlanmayan şeyleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamamladı ve bize en aşırıcılıktan bizi arındırdı, ahlakları en yüce seviyeye ulaştırdı ve bizi en mükemmel seviyeye ulaştırdı. Bütün milletleri ona şükreder kıldı.
bütün insanlara en yüceliği ve doğru yolu gösterdi. Onları hidayetsizlikten, yanlış yoldan ayırdı. Ve hayvanlar gibi olan insanlar, cahil olarak yaşayanlara dil verdi konuşmak için ve onların ahlakları da yüceldi. Ve bize gerçekliği, hidayeti üfledi. Ve onları öylesine nimetlendirdi ki ve onları arındırdı ki onlar Allah Teala'nın sevgisiyle yok oldular. Onlar sular gibi kanlarını döktüler ve daima Allah Teala'nın rızası için kan döktüler. Gizli olan, son derece gizli olan güzellikleri, dinin, İslam'ın güzelliklerini ortaya koydu ve mütevazi hayatta yaşayanları yüceliklere çıkarttı. Yüce makamlara ulaştırdı ve ahlaklarımızı güzelleştirdi ve ayrıca onun hidayeti nedeniyle bizler Allah-u Teala'ya giden yolları bulduk. Maneviyatın yollarını bulduk. Bizler yerden göğe yükseldik. Tam olarak yeryüzünden kaybolduk. Zamanın sonuna kadar ey Allah'ım devamlı olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat gönderin. Onun ailesine, onun âline, sahabelerine ve onun yardımcıları olana ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım edenlere de salavat getirin. Bunlar seçkin insanlardır ve onlar hayatlarını, zenginliklerini, nesillerini Allah Teala'nın sevgisiyle harcadılar, kullandılar. Hatb-ı Nübüvvet yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamıyla ilgili olarak, inanmamızla ilgili olarak bizim Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın peygamberidir. Onun dini diğer dinlerden de daha iyidir. Bizim inancımıza göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin mührüdür. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından eğitilen bir peygamber gelebilir. Bundan başka bir peygamber gelemez. Hatm-ı Nübüvvet olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en yücesidir. Bundan sonra ancak onun takipçiler arasından olan bir peygamber geleceğine inanmaktayız. Bütün nimetleri ona olan maneviyetinden dolayı hayatını nurlandıran bir peygamber ancak gelebilir. Bu gerçektir. Bu bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimetlerinin ispatıdır. Onun güzelliği tamamen onun sevgisinde kaybolan insanların gösterdiği bir güzelliktir. Buna karşı olan tam bir cahilliktir. Bunun hiçbir ispatı yoktur. Bilgili insanlar için başka bir açıklamaya gerek yoktur. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem fiziki olarak herhangi bir insanın babası değildi. Fakat manevi olarak konuştuğumuzda onun nimetlerinden dolayı o bütün insanların babasıydı ve o hatem idi. Bütün peygamberlerin en iyisiydi ve bütün onların lideriydi. Ancak otorite Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığı otoritelerin dışında hiçbir şekilde başka bir kişi Allah-u Teala'nın önünde buna sahip olamaz. Hiçbir peygamberlik kabulü olmaksızın dini kabul etmesi mümkün değildir. Onu bırakan, ondan ayrı kalan, onun örneğini kabul etmeyen gayretiyle kabul etmeyen tahrip olmuştur. Ondan sonra hiçbir şeriat gelmeyecektir ve hiçbir başka bir kitap da gelmeyecektir. Hiçbir talimat gelmeyecektir. Onun talimatlarını ortadan kaldıran bir talimat olmayacaktır. Onun yağmuru gibi başka bir yağmur olmayacaktır. Kim küçücük bir noktadan ayrılırsa, Kur'an-ı Kerim'e itaat etmezse o dinin dışına çıkmış olur ve hiç kimse kurtuluşu bulamayacaktır ve o başarılı olamayacaktır. Ta ki o her şeyi tam olarak takip ettiğinde, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kabul edilen, tasdik edilen şeyi kabul etmedikçe küçük bir noktadan ayrıldığında çukura düşmüş olacaktır.
kesin olarak buna inanmayanlar onun eğitimi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yapılmıştır. Onun ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün şeriatın sonudur. Bu kişi ona inanmazsa bu şekilde kesin olarak kafirdir ve bu dinden çıkmış sayılacaktır. Her şeyi Allah-u Teala'nın nimetiyle buldum ve neyi bulduysam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bir damlasından buldum diye düşünürse böyle bir kişi inanmamış sayılır ve lanetlenmiş kişidir. Gök kubbenin altında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başka hiçbir kişi, onun cemaatinden başka hiçbir şekilde doğru olan yoktur ve başka bir kitap yoktur Kur'an-ı Kerim'den başka ve bunu inkar edenin bizimle hiçbir ilgisi yoktur. Ondan sonra Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: şefaat veren sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bütün insanlar arasında hiçbir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başka bir kişi yoktur. Bütün kitaplar arasında Kur'an-ı Kerim'den başka bir kitap yoktur. Onun için bu yüce olan peygamberi seviniz ve gayret ediniz onu sevmeye. Bunun üzerine başka bir yüceliği tanımayınız. Bundan dolayı kurtuluşa erişeceksiniz. Kurtuluşa erişmek ölümden sonra değildir. Gerçek kurtuluş bu hayatta ortaya çıkacaktır. Allah-u Teala gerçektir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun Allah-u Teala ile olan ilişkisini insan olarak anladığında, bildiğinde ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanlarla Allah-u Teala arasında şefaat verendir diye inandığında gökyüzü altında ona eşit bir peygamber yoktur. Başka bir kitap, Kur'an-ı Kerim'e benzer kitap yoktur der. Allah-u Teala ebediyen birisinin yaşamasını istemez. Fakat bu seçkin peygamber daima hayattadır. Ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte bu zenginlikten Musa aleyhisselamın dağıtımından Muhammed'in dağıtmasını devam etmektedir. Ve öylece o mükemmellikte daha da fazladır ve yücelikte binlerce onun yüceliği Hz. Musa'nın talimatlarından ve İsa aleyhisselamdan daha yücedir. Bu yazılar Mesih aleyhisselatü vesselam'dan alınan yazılardır. O Mesih aleyhisselatü vesselam yazılarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğiyle ilgili olarak yazılar yazmıştır. Ayrıca İslam'ın talimatlarında açıklamalar yapmış ve bize çok büyük yücelikler ve bize çok büyük hazineler vermiştir. Allah-u Teala bizim bunlardan istifade etmemizi nasip etsin. Sözde İslamiyet'in temsilcilerine onlar gerçek olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sevenler arasına katılmalarını, onu dinlemelerini ve onun hidayetine katılmalarını nasip etsin. Cuma namazından sonra 2 gayb cenaze namazı kıldıracağım. Mukarrem Musa sahip Derviş Kadiyan 95 yaşında 10 Mayıs'ta vefat etti. Sonuna kadar ayaktaydı. 4 gün önce yere düştü ve ayağı çok yaralandı. Nur Hastanesi'ne götürüldü ve o hastanede vefat etti. Musi idi. 1. hilafet döneminde ailesi cemaate katıldı. Şekupora'dan, Said Vala'dan da 1946'da ordudan ayrılarak Kadiyan'a geldi. Hazreti Müslim Maud ne iş yapıyorsun dedi. Ben görevimden ayrıldım ve kendi işimi yapmak istiyorum dedi. Huzur sizin hizmetinize ihtiyacım var dedi 2. Halife Hazretleri ve orada 1944 yılında Hindistan'la Pakistan ayrılması durumundaydı. Pakistan'a gitmeye gerek yok. Burada Hindistan'da kal dedi ve o Hindistan'da kaldı ve 313 dervişten birisiydi bu yolda. Bütün hayatını mütevazilikle geçirdi ve özellikle
Encümen'de ve Darül Mesih'te görev aldı. Ayrıca Jalsa Salana'ya İngiltere'ye geldi ve dervişleri temsil etti. Ayrıca uluslararası biada katıldı ve Hindistan'ı temsil ederek katıldı. O diğer insanların önünde oturuyordu. Arkasında 2 kızı ve 3 oğlunu bıraktı. Latif Bey cemaatin hizmetinden emekli oldu. Hanımı daha önce de vefat etmişti. Hayatını tam bir derviş gibi geçirdi. Derviş olarak geçirdi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve nesillerine onun yolundan gitmelerini nasip etsin. Seyyide Amtı Rafik sahiba Mir Muhammed İsmail sahibin kızı idi. 6 Mayıs'ta 80 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Mir Muhammed İsmail sahib 2 kere evlenmişti. Birinci hanımından çocuğu yoktu. İkinci eşi Hazreti Abdüllatif Begüm sahiba 1917 yılında evlendi. Ondan 7 kızı ve oğulları meydana geldi. Sahipzade Abdülrefik sahiba 8. idi. Çok bilgili bir hanımdı ve sessiz bir hanımdı. Hanım Resulullah Paşa Fazlı Ömer Hastanesi'nde şöyle diyor: benim babam Hayatullah Paşa sahip Amerika'da eğitim gördü ve Ahmediyeti kabul etti. 1960'da Hazreti Mirza Beşir sahip bu evliliği düzenledi ve bizim 2 dayımız var. O Subi yani Mir Muhammed İsmail sahip ve Hazreti Amacan'ın erkek kardeşiydi. İkincisi küçük dayısı Hazreti Mir Muhammed İshak sahip. Mia Beşir sahip bu evliliği düzenledi. Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahip bu evliliği düzenledi. Babam, benim ailem hepsi Ahmedi değildir. Bu meseleyi nasıl tartışacağım dedi. Ben dedi bu konuyla ilgili olarak insanlarla konuşacağım ve onlarla konuştu ve aynı gün bu meriç karar verildi. Seyyide Meryem Sidika sahiba Nusret Paşa'ya o zaman Müslüm Ağut hasta idi ve Mirza Beşir Ahmet sahip o zaman sessiz duayı yaptı ve Hazreti Müslüm Ağut'a gittiklerinde görmeye gittiklerinde Hazreti Müslüm Ağut Hayatullah Paşa ona ben benim sanki kendi kızımı size verdim diye söylemedi. Hazreti Paşa sahip hayatını bağışladı. Dişçiydi hastanede. İkinci kardeşi Dubai'de, bir kardeşi Farhana Paşa, Doktor Faruk Bey'in hanımıdır. Rabbah'ta yaşamaktadır. Faruk sahip de cemaat ofisinde görev yapmaktadır. Amtur Rafik sahiba Lajnaymala Karaçi'nin başkanıydı. Birçok yıllar görev yaptı. Diz problemi olmasına rağmen kendi görevi için her tarafa ulaşıyordu. Sonra bu dizi probleme artmasına rağmen yine görevine devam etti. Herkese yardım ediyordu, fakirlere. Hilafete çok yakındı ve herhangi bir şeye hilafete karşı tahammül edemiyordu. 1974'te durumlar değişince misafirler geldi ve birisi dedi ki huzur şöyle demelidir, 1974'te şöyle demelidir dedi. O kişiyi durdurarak bu kelime kullanılmamalıdır. O çok bağlılığı vardı hilafet müessesesine ve o
özellikle Allah Teala ile ilgisi bulunmaktaydı ve benim babam emekli olduğunda diyor sadece emekli maaşıyla geçiniyordu. Çok sıkışıktı eli ve babam dedi ki Amtur Rafik sahaba Allahu hayrur razıkın, bu müjde bana Allah tarafından verilmiştir dedi. Ondan sonra ona Dünya Bankası'nda danışman olarak verildi görev ve Ferhana Paşa kızı şöyle diyor, bütün eşinin tarafı Ahmedi değildi, Müslüman, Ahmedi olmayan akrabalarına dikkat etti. Benim annem hep onlara göz kulak oldu, baktı ve bütün Ahmedi olmayan akrabalar bulunmaktaydı. Sadece akraba olmakla kalmayıp onlar muhalifti. Muhalifliklerine rağmen onlara çok iyi muamele etti. Onun ölümü halinde bazı muhalifler dediler ki gerçekten bize bu kadar iyi bakan hiç kimse yoktur. Allah Teala onun makamını yükselsin ve onun nesillerine de daima onun yolundan ve iyilik yolunda sabit adım göstermelerini nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.